Azul akk merra fell-awen, ssarameɣ aql-iken-id akk bien seg ɣur-a, widak i d-iṭṭafaren si tama. Aql-i ffɣeɣ-d l'après-midi-agi wakken ad xedmeɣ quelques courses. Au même temps, ɛeddaɣ-d à Leroy Merlin, nniɣ-as ad d-aɣeɣ akken yiwet lḥaǧa steḥqeɣ-tt, au final ur tt-id-uɣeɣ ara, ttṛajuɣ ad d-yaweḍ urgaz lɛali. Netta akk i imeɛnen cwiṭ akk le bricolage-agi-ini, nekkini cwiya kan. Donc, ata wteɣ-d un petit tour dagi-nni. Filmiɣ-d vite fait kan akkagi d acu yesɛan. Tagi d la quincaillerie, d la quincaillerie tagi-nni. Donc, ad tafem iriduten, la douche, les toilettes, tikuzinin, iriduten, il y a tout, un peu de tout. Donc, ugad ad iɛeqlen lemṭiq-agi-nni, ugad yettinin di Marseille, iban ɛeqlen-t-id anida dagi-nni. Ad wen-d-sekneɣ ciṭuḥ ḥma ad xedmeɣ les courses, surtout l'après-midi. D acu i xeddmeɣ directement ma d-kecmeɣ si les courses? Premièrement, ḥemmleɣ ad ssirdeɣ akkit neɣ ad cucfeɣ, neɣ parce que ḥemmleɣ ad ǧǧeɣ akkit. Ma xedmeɣ l'anti-cernes et tout, neɣ ma d-kecmeɣ s axxam, toujours ḥemmleɣ ad iliɣ akka s teksiwt, ilaq ad ssirdeɣ akkit akken ilaq. Après, ad nizdig. Sina, ad nɛeddi nessu tiqqit n lqahwa, yerna tura ur ččiɣ ara imekli. Mais bon, attan tura d 5, presque je crois 6 tmeddit. Ouais, attan 6 tmeddit. Donc, heggaɣ tafenǧalt n lqahwa. Xedmeɣ tiqqit n lqahwa. Au même temps, tura, ass-agi ur d-xdimeɣ ara aṭas les courses. Mais d acu kan, tella yiwet lḥaǧa, à chaque fois xeddmeɣ-tt i les courses. Mi ara d-kecmeɣ, ad bduɣ qbel ad n-ranjiɣ. Soit daxel frigidaire, soit daxel placard. Bien sûr, wagi ttraḥen acku-ten iceṭṭiḍen-iw n tkuzint. Akk d vinaigre. Teẓram ayɣer i ttraḥen iceṭṭiḍen-iw akkagi? Neɣ iṭercunen, neɣ, par exemple, wagi d aṭercun. Acu i d as-xedmeɣ? Wagi d yiwen amihna nniḍen daɣen. Teẓram d acu-t? Kan ttraḥ acku-ten ṣṣabun-agi. Ḥemmleɣ ad ssirdeɣ s ṣṣabun uqaleb neɣ s wummu, s wummu-nni la poudre. Donc, ata wagina. Savon Marseille, yeɛni wagi acku-t. Wagina, one, two, three, vive l'Algérie, aqaleb n ṣṣabun, n Sido, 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 Sido. Ttraḥ acku-t. Sina, ad ttaddameɣ ciṭuḥ ciṭuḥ, soit ad heggiɣ, ma ggaɣ-d lxeḍra, seg ur d-ggaɣ ara lxeḍra, ggaɣ-d kan lebṣel, ciṭuḥ n tẓurin, donc ad tent-qeɛdeɣ. Wa ad qeɛdeɣ akkit ayen nniḍen, mais amek i d awen-d-nniɣ, tout d'abord, ad sefḍeɣ kullec akka. Obligé. Kkseɣ takiluṭ-agi. Ad xedmeɣ yiwen expresso yelhan, mon ami. Ciṭuḥ kan akkagi. Ad as-rreɣ takiluṭ-agi. Parce que soit ma senseɣ-tt neɣ ǧǧiɣ-tt ad tnes weḥd-s, ad tessired qbel iman-is. Imi ara tt-ceɛleɣ, tessirid-d iman-is. Awa, d tazedgant tmacint-agi, am nekkini. Tellement teffeɣ-d tura akka la caméra wala ṭajin, mennaɣ-d ad ččeɣ ṭajin. Yerna teẓram d acu-t. Ad txedmeḍ akka sucré salé. Mais mačči ass-a, d-yas urgaz lɛali. Tura, xaṭi, leḥwayeǧ xfifen kan. Et bien sûr, tabbaṭ-agi, qbel ad greɣ ɣur-s, soit tamiṭuct, soit ayen ara xedmeɣ akk ad tt-ranjiɣ. Ad tent-ranjiɣ, ḥemmleɣ ad sent-xedmeɣ sopalin. Nekk i wakken, imi d akka i yellan, ad t-isel sopalin-agi, au lieu ad ttemdudduɛen akk waman daxel-agi. Tagi d ta. Donc, tagi, d ayen mazal-iyi tissu s ussan-agi. Tagi uɣeɣ-d kan tigi dagi. Yaɣ-d, tout dépend le yaourt, tikwal tettuɣal-iyi-d fell-as, tikwal xaṭi. Mais tagi, c'est la meilleure akk ḥemmleɣ, tagi n lqahwa. Ini-yi-d widak i tt-iḥemmlen. Ḥemmleɣ-tt mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ẓer d acu yewɛer, ma tesɛiḍ akka lǧerḥ akkagi, ad yesɛu lxel neɣ lemleḥ. A yemma, yemma, yemma. Pesto. And the pesto, I like this. Donc après, concernant les marques, tout dépend anda teqḍuḍ. Donc, tikwal ttawiɣ-d les marques, tikwal ttawiɣ-d les marques n winat, amek i s-qqaren akka tura, les marques-nni, le commerce-nni. La marque Intermarché, acki-tt, nekk ḥemmleɣ-tt. Voilà, la crème liquide et tout. Ḥemmleɣ wagi daɣen, chèvre-agi. D asneɛneɛ. Le jus-agi, ḥemmleɣ kan ad sɛuɣ yiwet deg uxxam, neɣ snat en cas où. Win i d-yusan, neɣ l'exemple, am seld-iḍelli mi d-usant yessetma, yemma et tout. Bniɣ ɣef yiwet, sɛiɣ-tt. Bniɣ ɣef l'offre-nni, ddmeɣ-t-id. Les pâtes-agi, leɛmer tent-id-uɣeɣ. Les étoiles-agi. Mais tellement xeddmeɣ les soupes, tikwal ḥemmleɣ ad zzuzeɣ akka cwiṭ uvermicelle. Et tikwal daɣen akka ḥemmleɣ ad zzuzeɣ ciṭṭuḥ kan akka-gina, gils seg ufrux. Nniɣ-as ad awiɣ tigad-agi, tigad-agi-na, akka sent-zzuzeɣ ciṭṭuḥ akka-gina, de temps en temps. Les pâtes ur sɛiɣ ara akk. Sɛiɣ la spaghetti, les cannellini, neɣ asma-nsent akken. Lḥaǧa-agi tent-id-uɣeɣ, ur tent-id-ssuɣeɣ. Du coup, des pâtes basiques. Fromage-agi acḥal tḥemmel. Le comté. Le comté. Le comté, à mon ami, le comté. Un comté. Donc, ad bduɣ ad rangeɣ tigad-agi. Ur sɛiɣ ara les boîtes de rangement spécial les pâtes neɣ d acu, mais sɛiɣ un placard spécial anda ssusuɣ les pâtes, les légumes secs, akk kra, akk leḥwayeǧ. Donc, ad bduɣ. Ad truḥeɣ ad tuɣaleɣ tadagi. Ad uɣaleɣ ar deg frigidaire, donc ad kkseɣ akk, ad tqeɛdeɣ amek zemreɣ. Donc, ad serseɣ yiwet akka. Yiwet akka. Yiwet akka. Donc, tagi xtareɣ-tt-id tewwa telha. Donc, ad tt-id-kkseɣ akka cwiya. Ad tt-ččeɣ. Tagi mazal-itent. Ad asent-greɣ ɣer frigidaire, ad sent-anfeɣ dagi, ad kemmlent ciṭuḥ tiwwin. Tranquillement. Lxeḍra deg uɛar, seg aṭas. Wwiɣ-d kan kilu n lebṣel, ciṭ n l'échalote, cwiṭ n 500 grammes, akked tlata n lebṣel. Ad as-ɛawdeɣ wagi, ad kkseɣ. Le vinaigre, ttkidibeɣ fell-awen, ttawiɣ toujours le premier prix, presque la plupart du temps, parce que sexdameɣ-t beaucoup plus, sexdameɣ-t beaucoup plus i win, amek i s-qqaren akken tura, akka ttwalim akka, soit xedmeɣ les courses yes-sen, xedmeɣ-ten i nettoyage, xedmeɣ-ten akk i udésinfecter, i useyyaq, neɣ ma bɣiɣ ad xedmeɣ ad déboucher quelque chose, neɣ ad détartrer, l'exemple, isem-is akken tura la bouilloire. Donc, on s'en fout. Ha-t-ah. C'est le même effet, ixemmun, ana ixemwa. Ha-t-ah. Donc, dagi, lebṣel-agi, hop. Ma sɛuɣ aṭas la quantité, tu xedmeɣ-asen akk weḥd-sen. Musaki tigad-agi, donc, tura ur sɛiɣ ara aṭas la quantité, ad xedmeɣ kullec daxel-agi. Maɛlic. Ayen ussan-agi ur ttiliɣ ara akk disponible mliḥ mliḥ wakken ad ssewwayeɣ. Donc, vaut mieux ttewwa ciṭuḥ ciṭuḥ, wala ttewwa xlaḍ qqim akkenni. L'échalote daɣen ikkid. Ay! Nɣel-d weḥd-s. Ḥemmleɣ ad xedmeɣ la salade, ḥemmleɣ ad xedmeɣ, par exemple, les sauces blanches et tout. Ki ḥemmleɣ-t tranquille kan. Tagi spaghetti. Tagi la tomate de conserve i d-kkseɣ daxel tebbaṭ-is, rexmeɣ s zzit uzemmur. Tagi d tiẓurin-nni, dagi akkit, ciṭuḥ akk lqecc-nni et tout. Atah. D azgen d amezdugan. Ma tura aql-i sseḥmuɣ-d, ččiɣ, lluẓeɣ. Mais uqbel ad sseḥmuɣ, un petit montage vite fait, la vidéo, télécharger. Après, ad xedmeɣ ccɣel-iw.